Hai bayarok, lor nai tongo kopro kotoma YouTube channel. Hari ini tini obahai bihik kebama je besar betik kebama je wajuna sana boboroni bongka koroksa Mizoram ni. Tai sini North East ni no. Bo engka uno soli zona berei nawe kajaka. Tai bini besar engka 100 zona ni bara. Tai hamze kengkangke 50 জনানি বারা বয়স ন ব 76 বছর হইনাই কিনানি ব নাজা জাখা তাই ও জিউনা জানা ওয়াল লেগো ফাইকিম কাজে ও যে সারা পৃথিবী ও বহাই বরি গোবাং নাই কাইজাং মানাই আজ পর্যন্ত কেউ ফোন করে নি ব সাজাগো তাই আবনি বিসিংতিন সিন নর্থ ইস্ট ব বুকুং কুসু ব হই দঙ্গো বিনি রাজ্যংখা মিজোরাম নর্থ ইস্ট ni বিসিংগ তাই Mizoram ni kaisa parani mungtongo boktobang parak ningai eba boktobang parawo bo asayo taibo 39 jona buri baike kajenani nango bongka 17 বছরের সিমি কাজেনানি জেঙ্গো তাই 17 বছর বকাজা পুরো 3 বছর বিনি সে অকরা বিহিক বাইকে ব উইলা কাজেনানি nango lotai teruk ke bo kajak te ke bo 39 jona 39 jona beri beke kajak ini potini world record ngai itihas ngani nangkatai bini nok ungkha sartala tai 100 ta room jago tai akaisha je sa tolawono bino je bosa botoi bihi usu beba lotai kotor ngotinai bo thangsa no a je 100 ta room sartala a building bo a parani tini no jotoni kotor bo hnai sajago bo 76 বছর বয়স no hinani naga jao doctor o kaham ka bono check up khlainai kaham ka naimani puno bono basiri narang malia bo hnai sajago tai bo diabetes rog ngai hinani naga jao 76 বছর ngui tonghang kano bo hinani nazakha bo 76 বছর ngai thipro hang kano juram thanga hanjangnai a bo thipuru bongni arani mukhyamantri juram thanga bonyo thipuru bo belai kheno khakam jagainai tai bini khakaham tweet khai sanani nangkha jebono je dukho jonok mani abono bo share khai sanani nangka je sini North East jo Mizoram sara wal ni record je 39 jona berei nawe kajagainai bo tini khija jamani bona ang belai kheno gorok khlayo hnai je bongnia je Mizoram ni mukhyamantri juram thanga bono badai rnani nango bo hnai sajago tai bini poribar ongkha 150 jonani upor borok tongo bini busa total 94 jona tai bini busuk ngangke 100 jonani bara tongo hnai sajago tai bini kotok ngangke 3-4 jona mazora hingkano bini lama sokabo hnai sajago o jiuna sana belai kheno North East world record khlainai bo 39 jona beri kajagainai bini mung belai kheno korabo hnai sajago tai noro ano video no nate engke wanate ngangke noro comment khlai bono suntung nasi je o jiuna sana bo bahake thuka bahake bini beri roni mes khlaijak nai nora no comment khlai bono sini mano tai o jiuna je sana angkha bo bini beri sob somay discipline tai bini poribaro discipline to mabai bebak no rule fujironi rule hote bo tonjago ni bo sajago tai masa khlaini abo kaisa routine haike khlainai bo bini je 39 jona beri rong manage khlainai tono bo hnai sajago tai bongni poribaro boro je kono kaisa vote na thanga komse komno 100 ni upor kaisa party ono vote khlaio bo hnai sajago tai borok vote yawi tongja tamni bagi vote yawi tongni hangke borok kaparani tai rajoni state ni abah ke borok develop na yo abon bagai bongni poribar ni
je butar malik rok jotono thangai bot reu bohni bo sajago norok jotono saimagna je sino northeast ni Mizoram mono sara wal record ni bisingo bihik kebang naune beri kebang nai kajang nai kangke o je jiuna sana no gotai bini bihik je purana ropa hikisa bo hasalon tongo tai bini kamera je bini bedung ganau hangke je ketal beri rono no kana otono bohni nei bo sajago phading hangke ano kokboro kotoma je samani karon hangke oba haing khana tai oba hairok je ultar tapusi baidi je sung o je jiuna sana no srnginai mangni makhana nai to hangkale kolpangai laha takte bokso tai sung aba hake borinara ni puno sung wansona nangnai bagna nangnai te management khaja mano maya abo bo sung wansona nangarnai tai sina nangarnai tarpor sung borimani makhana nake nai manai kok gangke obono je sini tipra sarok hangke tangasuk bari liya tai minority ngi tongna hangke sung o jiuna sana no sergui thangma hangke to belanyo kahamko kamo tangke management phanyarok belanyo tuglanyai je sino tirprawo sini tipra sarok masano beri je bihino tei kusilanya se kusuk kostonglai tonglai tangko jiuna sana no serlayang kala sung Allah khuda no lajinai tai aboni bagani sung o jiuna sana no serngyaoi sung je sino je poribaro je tongmani asamanya sung kusi khlanyai thangai mangke belanyo kaham tai ango kotona samani karon ko abono je world record ni je bihi genang rok abo sini north east naga bung kusu apiro ko sini o north east o record tong nyai sana thamani si nora ano ko bro ko thamana khna oi nora jotono khna toja khna ang khawang so ko tai bo ketal nora ano ko bro ko thama nanyen musung kangke like comment subscribe tai bell icon khanje bai ta poki je has ani mo video no je upload thaire no norok nai mana ini baga asno sistem nor jotono kaham tondi jotono na ham bai tai lombai kya